sa lungkot at saya. Salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marhay na aga po sa Sendo ka boss. Pet sa dos kita ka na bulan na Agosto daw po kita nin Sabado. Banya to sa lado technical si James Oko. Man sa transmitter si Tony Matic Saison. Man po na sa indang pinagigibungon yan, naribahan po kita sa laukan programa. Halos 2 oras na presentasyon. Pang Sabadong edisyon ka na Barreta Asinlatika. Kumustaman sa mga parantabay niya to, dyan po sa sentro ka na siyudad din Iriga, po sa Rinconada area, Asinman, probinsya ka na Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay, dyan sa parte ka na Libmanan sa first district, kulpalan kitang mga parantabay dyan. Si Police Brigadier General Nestor C. Babagay Jr. Regional Director kana PRO5 Asinman Police Brigadier General Rogelio Z. Raimundo Jr. DRDE PRO5 spearheaded sa ginibong simulation exercises 5 minutong response sa oras na sa estratehiya ngunya na pagkaaldaw. Ini para masiguro ang episyente na yaon sa oras na pagresponde sa mga nangangaipunin na asistensya sa komunidad.
Tapos nagkakapiraman pong mga yaon sa PICAD na pinagtauan na award kan PNP dyan sa Provincial Command o sa Provincial Police Office kan Camarines Sur. Tapos ining sa pagkaka-convict sa Sandigan Bayan kana dating gobernador kana Palawan na si Joel Reyes asin ining 11 counts ni na grab gamit ka na kwarta sa korupsyon na aabuton sa 1.5 million na pesos na royalty sa Malampaya Gas Field para sa pagkukonstruhir kay ni sa mga infra project kana provincial government. Asin ini pinag-entra durante kana sa iyang termino kan 2009. Sa 625 pahina na per curiam decision na anti-graft court second division na pag-butbutan na si Reyes asin na provincial planning and development coordinator na si Samuel Madamba II yuan guilty kan 11 counts kan violation of section 3 of Republic Act 3019 o ining Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Asin sindaan na pinag-sentensyahan kan korte na magdusa sa penalidad na 6 hasta 10 anyos sa prisuhan kada sarong kaso. Kaya nag-aabot ini sa 110 na taon na sinda ikukulong. Pambihira. Hindi nagray na kung narog kayan. Itong mga koruptong opisyal kan sa tuyang gobyerno, dahil pagprapaluwason. May mga kasong plunder o arog kay ni. Koruptong opisyal. The case stemmed from the complaints filed by the Office of the Ombudsman in 2017, which arose from the contracts that Reyes entered into, which involved the utilization of the province's amounting to 1.585 billion pesos worth of share from Malampaya Gas Field royalties. The prosecution alleged that the Palawan provincial government during the incumbency of Reyes entered into 210 irregular contracts for the construction of school buildings, the San Vicente Airport Development Project road projects, solar home systems, and the daycare center. And convicting the accused, the court held that the Ombudsman was able to prove that several provisions of Republic Act 9184 or the Government Procurement Reform Act were violated in the awarding of the contracts. The anti-graft court found that the requirements were bypassed since there was only one bidder for 65 projects and only two bidders for 139 projects. It underscored that there is manifest partiality when Reyes and his co-accused improperly evaluated the bid proposals, leading to the award of numerous or overlapping contracts to a single contractor with one set of key personnel. After judicious review of evidence presented by the prosecution, the court finds that the actions of the above-mentioned public officials amount to gross and excusable negligence, the Sandigan Bayan said. Accused Reyes approved contracts that awarded multiple projects to a single contractor while being fully aware that these projects required the contractor's presence at specific times that conflicted with other projects. This act indicates a clear, notorious, or plain inclination
or predilection to favor one side or one person rather than another, which the anti-graft law categorizes and punishes as manifest partiality, it added. The court emphasized that the non-posting of invitations to bid on the provincial government's website, improper evaluation of bid proposals, non-submission of bidding documents by a majority of contractors, and the lack of requirements for contractors to pay damages in case of delays in the completion of the projects. Reyes and Madamba need only to serve 40 years in prison in accordance with Article 70 of the revised Penal Code. They are also perpetually disqualified from holding and serving in public office. Kaya magtios garo-arog man ka itong kaso ni Dipuntong ex-mayor Mel Gaiti kan banawan po nin bao perpetual disqualification man ito. Habol pa man bagay ito nin TRO duman sa Supreme Court o sa Court of Appeals kundi dahil na bagay ito inonra. Di nga na isa irigay ko magka itong mga napatawan kan perpetual disqualification garo tulong regular na empleyado ka na City Hall, mga department head pati. Kaya mag-ingat po kita una nindo kamu linapag kan ombudsman kundi sa gobyerno kadakol man kan mga habulon sa ombudsman ng mga koruptong opisyal. Di sana sa nangyayari pong mga puro budget insertion na ini. Tama nga pa, simple kito congressman, senador. Puro budget insertion na iyan, yaon po dyan ang corruption. Pinapasil sa nang mag-procure ka na pundo. Kaya nagkapira pong senador asin mga congressman niya to. Nagluwas pating post na pigpaparado kan baga ni Senador Chis Escudero si Vice President Sara Duterte sa reel. Ay ano na yan? Pero may maray ng orola isa do ha kaya dahil nakakadesisyon si Senate President Chis Escudero garo maluyanan pagtubod ki Hart. Duma naman ki Sara. Ano daw ini? Totoo o bako? Yan mga paragibo baga para edit kan mga yaon sa social media kung ano na sa naman ginigibo mala to terong pigkukugos-kugos ni Senador Chis Escudero si Vice President Sara Duterte nagluwas duman sa reel. Deskarel pag-arog kayan an impeachment trial kung totoo o bako. Garuan nangyayari may maray na urulay ang duwa kaya dahil nakakapag-desisyon si Senate President Chis Escudero kung idadagos o dai an impeachment trial laban ki Vice President Sara Duterte. Pati man ang Korte Suprema naulakita na may maray na urulay man kayo tsaka si Vice President Sara Duterte. Nangyayari po kaya kung susumadahon niya to mas kumbaga majority ang rayaon dyan ng mga associate justices sa Supreme Court binugtak pa ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya bako po yan makangalas. Kung nga ta ipinagbasura sa nakan Korte Suprema ang impeachment trial si Vice President Sara Duterte daw ang ani nagbabalga na sinda sa konstitusyon. Yan po mag-isip-isip ang sa tuyang mga kababayan. Tamaski ang ibang mga dating naging Chief Justice kana Supreme Court anda ibinsido sa naging desisyon kan Korte Suprema. Magsunod sa nanganay kita sa konstitusyon kan Pilipinas. Tanganing day kita masudyaan kan sa tuyang mga kababayan.
Dagos po kita digdi sa tuyang programa. Duyan Piña Francia Festival pala na amay ngunya ng mga panahon na. September 12 kunya na traslasyon. Kaya ang syudad din Naga garo sibot na sa pagpreparar pero garo mayo ngunya nin ano ni military parade taan Plaza Quezon piga re-renovate baga. Then daw gigibuhon ang military parade competition dyan po sa Syudad Can Naga. Alangan man yan gibuhon digdi Syudad Can Iriga. Mainot ang Iriga. Magkakaigwanin na foundation anniversary po ang Syudad Can Iriga sa maabot na September 3. Kaya baga itong mga paratubtob, ay paratubtob, ano itong paratubtob? Itong mga banda, ng mga eskwelahan, di na naman nagtiin, lawod na, aldaw pa, sige, kunyan, tutubtob kan drum. Pero rabo na magtururog, ay ano na yan, basta may pa-contest baga sa military parade competition. Mga eskwelahan man intirong bulabog sa mga pampublikong eskwelahan digdi po Syudad Can Iriga. Saan ninahabol siyempre onra tapos may kas samantalang duman nga sa Syudad Can Naga maayong kas na pinagtatao cash prize kumbaga mga trophy and award pero abang iigot na makipag-compete ang lambang contingent sa ginigibong military parade competition dyan po sa Syudad Can Naga kung nagkakaigwanin Peña Francia Fiesta o Festival. Di sa Iriga talagang mas lalo pong nag-iigot ang mga contingent. Pero sa trophy, gawa ka pang cash prize na makukuha. Ali po sa lokal na gobyerno ka na Syudad nin Iriga. Siyempre, nagdadagdag man ang gobyerno probinsyal kan Camarines Sur. Pati nga ni gayod si Kong Migs garo na tao man. Kaya siribot-sibot na naman po ang lambang eskwelahan digdi po sa Rinconada area Hasinman lalong-lalo na Syudad Can Iriga sa pag-insayo talagang dapat praktisado ka pag ilalaban ka sa DLC sa CTP o ining Citizens Training Program. Kung kaito Citizens Army Training, linibat na naman po yan, rinibayan. Citizen Training Program. So, CET. Daw, ayan, pagpara burbaguhon, parehas man sana yan. Saan pa contest ko niya, nagpaparadakol bagay, gawa ng DRRM, gawa ng... ano ni ito bagang saro pa Boy Scout, YDT, GSP. Kaya kung ano-ano na sana po bagan mga nagkakaharaman ng mga pa-contest ang nagka-endulo sa DepEd and academic nagpaparaluyan kalidad takadakol na silang mga extracurricular activities na pinagsasagibo sa Department of Education. Kumbaga ba ko naman akma sa indang curriculum kaya naman kabali kung iisipon yung mga extracurricular activities na ini tayo man nakakatabang tanganing makanood ang mga kaakian sa pag-eskwela kung minsan nagluluya pa nga ni ang pagkanood ninda ang kalidad tarugado na pagpara training kaining mga manunungod baga sa gigibuho na parada. Kumbaga intirong lawgaw ang mga estudyante niya to. Imbes na mag-aradal na,
Tapos igwa pang halos gabos na bulan, isilibrar na sa nabaga, kan DepEd. May Nutrition Month, may buwan ng wika, kung ano-ano na sana pong mga selebrasyon ang pinagigibo. Kaya paanong day maging patal ang sarong estudyante kung puro na sana extracurricular activities. Ini po ang dapat bag-ohon sa sistema kan Department of Education. Panganan in mga extracurricular activities ta. Kaya ito nga ni baga, kung saan daw magrumduman, isinuhay po ang sports sa Department of Education. Kaya nga ni baga ginibo na sa ng DepEd, tasuhay man ang sports. Nga ni ngayong matutukan ang pag-adal. Makanood sa mga estudyante kundi man giraray baga naka-attach man giraray bagan mga palaro sa Department of Education. Pwede man kutayan so mga players na gayo paka-oderon ang lambang eskwelahan. Tapos may mga coach na sana na dapat iyon magtutok dyan. Kung minsan apektado sa mga nagtutok do, ka mga happy ay makurukunyan nga kami maalalay, mga coach, chaperon. Alaga dahil na nagtuturok do sa bataan, pinagtututukan, so pakawat. Dapat niya, kaibaan kita naman, manggana. So mga aki, pinabayaan. Imbes na makanood sa pag-eskwela, mayong nagtutok do, tanpig tututukan sa mga player. Rakman, kaya itong mga estudyante, dapat po inian pag-adala na marahay kan Department of Education. Kunyan, kadakol na naman, igwa na naman ang mga pakulo ang DepEd. Dagdag trabaho sa mga maestro and maestra sa mga pampublikong eskwelahan. Puro na siya na trabaho, pero nagluluya na lugod bagaan, kalidad kan edukasyon, nasobrahan na sa pagtukdo. Kung minsan, dahilan kan mga extracurricular activities na pinagigibo po sa Department of Education, nawawara na, so dapat nindang pukusan. Na academic, dapat yun pukusan kung gustong makanood ang mga estudyante. Tapos pinagko-compare pa baga ang public saka private. Dakol ang nag-aadal pag-abot sa high school sa mga pribadong eskwelahan kung minsan. Diyan nga sa eskwelahan yan, pampubliko. Kunyan nga maluyan kalidad kan pagtukdo. Kaya nga natututukan na gayo, kung puro na sa ng mga extracurricular activities ang pinagigibo ka na eskwelahan. Yan po ang comparison. Samantala ngayon, dyan nga sa mga private na eskwelahan, tutok sa pagtukdo academic. Alagad, pag abot man sa kolehiyo, dyan na po, mas gusto na ngunyan sa public. Tawaan ta ka mo nin ehemplo. Kadakol na baka ka na estudyante sa Baaw Community College, sa Camarines-Sur Polytechnic Colleges, sa Banuan kan Nabwa. Dinadaog-daog na baga sa mga universidad, digdi po sa satuyang lugar, arog kan USANT, kan UNEF. Wasa, kadakol na pong kakompetensya ining mga eskwelahan na ini. Kumbaga mas quality pa ang edukasyon, ang nanonodan kan sarong estudyante. Yan sana sa BCC, dyan sa CSPC, di mo matatawadan man dyan ang kakayahan na nanodan kan mga estudyante. Takadakol naman pong nakakapasar dyan sa mga board exam. Ini nga ning sigera, technological colleges, kadakol na po baga kan mga criminology dyan na kaklase sa criminology na kurso, dakol naman po ang nakakapasar.
sabi ba kan iba, ay, pag may reviewer nga, kadakol perming pasado, kung nagre-review, siyempre, ang mga review center, gusto man kan, dakol makapasar, tanganing, dakol permi ang magkuha kan review center na yan. Negosyo baga. Alaga dan problema, pagkakatarapos, mayo man mga trabaho daw, mga pasado. Mala, tas mga bistado ko, registered criminologist, naging gwardiya. Si iba nagtatrabaho na sa insurance, si iba man, alalay na danin politiko. O bako naman na, kumbaga pagpupulis, bagay, okay pa man yan, maging bodyguard kan politiko, ang pulis. Normal pa yan. Kung minsan nga ni, pagre-request man baga kan mayor, ka Mr. Patrolman, hindi ka mo na sa kuya, ta aning mag-suro service sa kuya, taga-timpla sa nanin kapi. Bantayan mo sana ako, si mayor. Relax pa ang buhay mo. Kadakol po bagaan iba mga pulis pinagre-request kan mayor o kaya mas nga na gyud congressman, governor. Minsan okay lang yan basta ang importante. So pinagtapusan mong kurso, pinasaran mong kumbaga kurso. Iyon sa imong pinagtatrabahuhan tugma duman sa imong pinagtapusan kung ata nga tapos sa criminology barangay tanod pwede pa man yan dawa mayong badil registered criminologist chief tanod okay man baga apo doon basta chief tanod man. Bako sa nang barangay tanod, garo maloya naman ang kunyan kan ranggo. Minsan, digdi po sa Pilipinas, kadakol kan mga nakakagraduar. Pero ang sisteta, mayo man mga nalalaugan na tultol na trabaho. Lalong-lalo po digdi sa riyon kan Bicol. Nagluwas nga ni sa survey kan Philippine Statistics Authority na kadakol na mga mayong tultol na trabaho mga graduado higdi po sa riyon kan Bicol. Kaya ni babaga pag nagkakatarapos na sa pag-eskwela, duman po nagdadarago sa Metro Manila. Masakit ngayon buhay digdi sa ano yan Camarines Sur o sa Bicol region. Digdi kun mayo kang puting kabayo dahil ka makakalaog sa pag-empleyo basta-basta. So aram ko nga ng seaman naging sales boy na sa nabaga. Mag-arog na po kaya ang dalaga na tang maestro o maestra. So, maestra man, naging domestic helper na. DH, duman sa ibang nasyon. Minister pa magpara, hinguwa kita, digdis sa tuyang nasyon, na dahil man kita nakakalaog nin tol-tol na trabaho. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Nakagat ika sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot ika kaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bagong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, gamit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Smart ang kaldero. Ang galing for everyday. Aron kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa.
helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asing Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin di sa tuyang programa. Iguana kitang 37 minutos. Makalampasan alas 7 ni na pagkaaga. Digdi sa pinaluwas po kan batas PH. Siyeteng kandidato sa ombudsman position an nasa linyada kan Judicial and Bar Council interview na pig-schedule kan pet sa 30, 31 asin man Agosto 1 hasta 4 asin 6 ngunya na taon. The post became vacant after Samuel Martires bowed out after serving a 7-year full term. The shortlist will be endorsed to President Ferdinand Marcos Jr., who has the final say on who will be appointed. The applicants vying for the said position include one Supreme Court Associate Justice, Samuel Gerlan, and two former BIR Commissioner Attorney Kim Jacinto Henares. And number 3 ex-COA Chairperson Michael Aguinaldo, number 4 RTC Judge Jason Rodenas, number 5 Sandigan Bayan Associate Justice Michael Mosnge. As in, and number 6 sarong taga-Iriga, si CHR Commissioner Bida Efres. Number 7 Court of Appeals Associate Justice Bautista Corpin. Tapos ang number 8 Office of the President Deputy Executive Secretary Lisa Lugan. Ang number 9 DILG Yosek Romeo Benetes. Ibahan man sa mga listahan iyo ang 10 PCSO Chairperson Sinda Felix Reyes sa ika-11, Sandigan Bayan Presiding Justice Geraldine Ekong, and ang ika-12 si former PDP Laban Secretary General Attorney Melvin Matibag. Ana ika-13 iyo si retired Supreme Court Associate Justice Mario Lopez. Ang ika-14 si retired Court of Appeals Associate Justice Stephen Cruz. Ang ika-15 si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Asin ang ika-16 iyo si retired RTC Judge Benjamin Turgano. Ang ika-17 iyo si Attorney Johnny Carozzi. Ang GBC iyo ang constitutionally mandated to screen and get nominees to the President for vacant posts in the judiciary and the offices of the Ombudsman and Deputy Ombudsman. Bali 17 ombudsman ang aspirante na magatubang sa Judicial and Bar Council panel interview. Maray tayo guha mo na nakabali na sarong taga-iriga ining si Bida Efres kan Commission on Human Rights.
taga San Juan, Iriga po ini. Na sarong 27 anyos na si alias Edward matapos madakop kan mga autoridad kasudma dahilan sa salang paggadaan sarong menor de edad na babae duman sa barangay San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Sigon sa report kay Police Major Rosalenda Moises, Chief of Police kan Banuaan, mauot kutang lupigan kan sultero ang 13 anyos na daragita. Mga alaunan nin pagkahapon naglaog subot ini ni nakainom sarong kung sa'y natuturog ang biktima kataid ang sarupang aki nasa ikawalong o sa 8 anyos ang edad ng aning lupigan kuta kaya may kaso siyang sexual assault. Nalagad ng laban na ang mga ini kaya binugbog na sanakan lalaki sagkod sa mapuruhan. Matapos idalaga ng daragita sa Bicol Medical Center, binawian man tulos ininin buhay alas 9 nin pagkabanggi. May sakto ni humanan boysit na ini. Kung si Joey Lim, nali ang kanin ikog. Ang mga araw kinin tao, kinakasuya ni Joey Lim. Sako ni ho ngayang sa nang ikog pati talinga tutop-tupan ka ni amigong Joey. Sabi ka na ako Bicol Party List bagong pag-asa para sa mga estudyante ka na taga tabako. Matrayumpuman na naisagibo ang groundbreaking ceremony para sa ititindog na duwang story na building kan Tabaco National High School. Pinanginutan mismo ini ni dating ako Bicol Representative Congressman Raul Angelo Gel Bongalon at tabang ang DPWH bilang simbag sa pangaipukan mas marhay as in komportabling pasilidad para sa mga hoben na tabakenyo. Tabang man ka na Bicol Party List padagos man na pinagtataguyod ang dekalidad na edukasyon as in marhay na eskwelahan para sa gabos. Serbisyong may puso bako sa nang sagibo ay bako sa nang sa taram kundi sagibo. Kaya sa mga party list pala na puro sa nataram mayo man sa gibo, mga mayong puso. Pero may bistado ko yan. Puro sana sa tarpaulin, digdi sa Bicol. Mayo man sa gibo. Itong solo-solong party list. Taan ngaran ko ang party list. Saro. O di. Puro sana baga tarpaulin ang nagkakaharaman ka ito. Mayo man sa gibo. Tapos pagpaparadaradaan Camarines or ang Bicol ay inda. Mundo daw kamo kan mga kalungkutan nindo sa buhay, mga estilo nindo sa politika, mga panggagancho. Congratulations man palan kay Congressman Mix Villaperte. Grabe po ang pasasalamat at tiwala kan mga kaibahan sa 20th Congress sa pamamayo ni House Speaker Martin Romualdez and Majority Leader Sandro Marcos sa pagpili sa tuyang Congressman Mix Villaperte bilang Chairman kan Committee on Information and Communications Technology. Nakulang honra sin pribilehiyo kaya excited na si Congressman Mig sa iyang bagong gagampanan na obligasyon. The future is digital as in bilang chairman kan Committee on NICT.
isusulong na mga lay na o bill na masimbag sa marikas na pagbabago kan teknolohiya sa presenteng panahon. Kabilang ang pagpapakusog kan internet connectivity sa interong nasyon, lalo na sa mga kabukidan. Hararayong lugar mas epektibo asin sentralisadong e-gov platform para sa mas marikas na serbisyo. Cyber security measures tanganing maprotektahan ang mga namamanuaan, digital literacy programs, partikular para sa mga hoben, balangkas kan mga pulisiya dapit sa artificial intelligence, asin sa ligtas asin epektibong paggamit kaini, asin ang pagsuporta sa mga makabagong startup asin tech innovation sa nasyon. Our goal together with President Bongbong Marcos, a modern, secure, and inclusive digital Philippines. Tinagray na. Congratulations, Congressman Migs Villaperte, and Chairman kan Committee on Information and Communications Technology duman po sa Kongreso. Anas na bagang Villaperte iguan mga posisyon na. Si Congressman Luigi Villaperte pero Senior Deputy Majority Floor Leader. Si Governor Elry Villaperte official man kon Governors League of the Philippines. Nagraray na. Puro opisyal. Ano mag-asinsunan Camarines Sur? Halos ang mga congressman tadig di mga opisyal. Congressman, governor, mga opisyal sinda. Oy, advance happy fiesta pala dyan sa Barangay Santo Domingo, Digdipo, Ciudad Iriga. Labon-labon pag-raskater ni punong barangay Chupilo Ibareta. Yan sa iyang barangay, kunya na kaya sa aga anti-bispiras na. Bispiras na nga ni. Kumusta ki pinsan Totoy Bristay na sin Manay Berna. Pamilya asin Esplana. Siyempre, kumusta man ki Franz Bardonado Oñedo, ki Ma'am Impay asin man ki dating Konsyal Buboy Villanueva Jr. Congresswoman Laila de Lima man kan mamayang Liberal Party List asin Akbayan Representative Percy Sindanya nagapal din Joint Resolution number 2 together with our fellow LP Women's Legislators Albay 1st District Representative Crisel Lagman and Dinagat Island Representative Kaka Bagao and Akbayan Party List Representative Shell Jokno Percy Sindanya and Dada Esmula to open to the public the deliberations the Bicameral Conference Committee. As a minority member, this is our answer to the lack of transparency in the BICAM process, especially on funds allocated for infrastructure such as flood control projects. Here the cracks and cuts in funds that hinder services for food, housing, health, education, disaster, risk mitigation, and other programs that really help the needy can be avoided. Since also files counterpart joint resolution and Senator
Risa Ontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, and the other members of the Senate Minority Bloc. Clear, government funds are people's money, not a nest of anomaly, no to kickback and personal agendas. Nagrahay na. Hindi daw nga ni sabi ni Congresswoman kan ML Laila de Lima, no to kickback. Problema ta igwang insertion. Kaya pinapagtatago-tago sa naso kickbackon. Bidigdi inian inaapod na SOP na nagaabot nin 30% sigon sa ki Alkalde Magalong. Ang mga opisyal sa gobyerno sa mga infrastructure projects yon dapat mapundo na. Since it was already mentioned by the President in Suna, then it's time for our legislators to pass a law strictly prohibiting this kind of corruption. Any public officials, including contractors, found guilty of doing this kind of corruption must be penalized with many years of imprisonment. Para sa kuya, kaya ibulgar kan sa tuyang presidente kung isaan may mga anomalya sa DPWH, kung mga engineer. Grabe bagaan corruption bako sa naman nga sa DPWH, maski nga ni sa Department of Education, lantara naman po ang kickback. Awa sa engaged na ahin sa tuyang gobyerno, grabe na ang kickback. Ayan, pinakamaray kay ni Bolgar Tolos kan presidente kung isaan mga kickbackers na yan sa tuyang gobyerno. Pagpara tago-tagoon, ang problema kaya kung sa mga kickbackers, mga kaalyado man. Higdudupan. Kaya ta kickbackers, duman ka mo nga sa ibang posisyon. Lipat ka ngaya, araw po baga kaya na style kan paggugobyerno sa tuyang nasyon. So, pag nabot-bota na may anomalya, lilipat sa ibang pwesto. Nawawara sa naso kaso. Kumbaga, tinatahoban sa naso mga anomalya na ginibukan sa rong opisyal kan sa tuyang gobyerno. Ini po ang dapat na kumbaga kung igwanin kasalan, may probable cause na siya sa rong korupto ay tanggalon tulos ay napagpalo yun pa sa puder. Hindi na magparadakulan konsumisyon kan gobyerno. Napagparapangarugan na nangyayari po ka. Pinapangarugan pa. Man nga inaano, ililipat sa nga sa posisyon pag nagka-igwanin anomalya. Ay naginibong kalukuhan ang sarong opisyal kan gobyerno. Kaya ayaw man mangyayari dyan. Kung oras naman, ito nga ning sa Freedom of Information Bill, hay na. Ayaw man bagang nangyari. Paparatarago man baga kung ano ang mga nangyayari dyan sa lambang ayon sa kansatuyang gobyerno dahil man pwedeng bot-boton kan media. Kaya ini po ang dipisil kan gobyerno digdi sa satuyang nasyon. Paano kita mag-asenso pag-arog kan ang daralagan? Imbes mapakarayan paggugobyerno, pagpaparadupahan man kan ibang mga opisyal kan gobyerno, so pag-iriba man sa nanindang yaon sa gobyerno na nakakagibunin kalukuhan, anomalya sa gobyerno. Congratulations man kay Congressman Luigi Villafuerte kan 2nd District. Napili man giraray siya
o napili siya bilang Deputy Majority Leader kan House of Representatives. Matibay talaga ang pamilya Villaperte. Di man daw kita sa naging pahayag man ni dating Congressman Salceda kan sona ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Salceda says Marcos 2025 SONA strikes balance between promise and penance. Calls President's tone humble yet assertive, welcomes budget, discipline, flood control, accountability, and focus on MSMAS. Albay former Representative Joey Salceda described President Ferdinand Marcos Jr.'s 2025 State of the Nation address as a measured reckoning that acknowledged public prostration while outlining ambitious but realistic reforms for the second half of his term. The President opened with candor, admitting that the people expect more and deserve better, that humility combined with a focused agenda gives his message sweet, Salceda said in a post-SONA statement. Acknowledging voter sentiment and economic realities, Salceda pressed the President's recognition of the disconnect between positive economic indicators and lived experience, highlighting Marcos' admission that data is meaningless if citizens do not feel its benefits. He said it plainly, if the people don't feel the growth, it's just decoration. That kind of honesty sets the tone for real reform, Salceda remarked. On the 20 pesos per kilo of rice promise and economic sabotage, the Bicolano lawmaker also welcomed Marcos' reaffirmation of the 20 pesos per kilo rice target, paired with a strong stance against hoarders and economic saboteurs. This is not mere populism. The President rightly emphasized that this can be done without hurting our farmers and with proper enforcement against manipulations or manipulators, Salceda said. Support for MSMAS jobs and digital infrastructure. Salceda, known for his work on economic policy, expressed strong support for the administration's continued investment in small businesses, job creation, and digital transformation. Targeting 2.5 million supported micro-entrepreneurs by 2028 shows clear intent. Combine that with fiber optic expansion in the eGov app, and you are looking at a more connected, inclusive economy, he said. Health education and social protection. Salceda lauded the strengthened PhilHealth YAKA program, DOH Hospital Zero Billing initiative, and increased support for teachers, students, and out-of-school youth. These are investments in human capital. You cannot grow an economy without health-educated people, he emphasized. Infrastructure and flood control accountability. One of the strongest parts of the speech, Salceda noted, was Marcos' scathing remarks on corruption and flood control projects. The line, "Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino," struck a chord, Salceda said. The call for performance audits and publishing flood control projects list is exactly the transparency we need. Salceda also backed the President's fiscal discipline, warning that projects not aligned with the national plan may face zero funding even at the cost of reenacted budgets. This is Marcos as a technocrat. He's drawing clear lines. I support that, he added. Foreign policy and justice commitments. Salceda welcomed Marcos' reaffirmation of a sovereign but peaceful foreign policy posture and renewed vow to seek justice for the missing Sabongeros, cockfighting enthusiasts, saying even the rich and powerful must not be above the law. Graduation from poverty. Marcos' aspiration for every Filipino family to have at least one college or TISDA graduate, highlighting 1.5 million graduates
from the Purpose program was sent by Salceda as a poignant capstone to the address. That is the ultimate measure of progress, a family breaking the cycle of poverty, he said. Final take. Salceda concluded that Marcos 2025 SONA was both a performance review and a recommitment. The president admitted the job's not done, but with the right focus on transparency, inclusion, and integrity, there's reason to be hopeful for the next 3 years, he said. Magmauot na sa nakita na mapakarhay man ang sistema kan sa tuyang gobyerno, ang mga programa, ulat na sa nakitangod, obserbaran. Pero antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagurumdom. Ahoy! Kidney Care time! May kwento nyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Sa mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Iriga's Best Food House. Opo, dahil na ka mong masasakitan pa na magpila. Yaon sa Iriga's Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snacks, sin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit kanton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Iriga's Best Food House. Iriga's Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Iriga City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brundial Alfilor. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Pana kitang 9 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Morning mampalan kay Reverend Father Dan Aguilar and Pares Preston Our Lady of Salvation dyan po sa Salvacion sa siyudad kan Iriga. Siyempre ki Kuya Nilo Asinman, ki Ate Susan, saka sa sendang bilog na mga pag-iriba. Yan man sa Santiago, di po siyudad kan Iriga. Good morning man ki Reverend Father Juben Boboy Abanyo, ana Pares Prest, sana Our Lady of Miraculous Medal.
Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Kasong administratibo na pinagasunad kan Kapitolyo kan Camarines Sur asin sagip kalikasan task force kay incumbent Mayor Tomas Bucago pinagabasura na kan ombudsman. Sa 19 pay ng desisyon kan ombudsman sa kasong administratibo kay Mayor Tomas E. Bucago, punong barangay Victorino E. de la Cruz kan San Isidro, asin mga pribadong individual na Sinda Christian Gay Madridano Lamado, Rodelo M. Teborcia, Sinman Rebica E. Rosales, Ioana Dagos ng pinagbasura kan Tanod Bayan. Naging ugat ka na kaso iyon na pagpapakaray kan lugar na gigibuhan na kuta kan motocross competition sa party kan foundation di kan Banwa na nasa barangay San Isidro na pagsasadiri kan mga pribadong individual. Sa pagpapakarahay kan lugar naggamit ng bulldozer ang munisipyo alagad nag-abot ang sagip kalikasan ng mga tikas kuno tax force sa pamamayo ni Losmindo N. Aguilion Jr. ang sinasabing nagsasagibo subuot ka ang munisipyo ng illegal quarrying. Alagad sabi man kan ombudsman dai napatunayan kan sagip kalikasan tax force ang sindang aligasyon dahil sa kawaranin bastanting ebidensya. Pinagapirmahan ang nasambit ng desisyon ni Dacal Diles L. Acosta, Graph Investigation and Prosecutor Officer 1. Joaquin F. Salazar, Director, Preliminary Investigation and Administrative Adjudication and Prosecution Bureau. A. Adoracion A. Agbada, Assistant Ombudsman Asinman Cornelio L. Sumido, Deputy Ombudsman for Luzon, as in OIC Ombudsman Dante F. Vargas. Ikinaugmama ni Mayor Tom Bucago ang naging paborableng desisyon kan Ombudsman. Sabi ka ining nag-komento, basta day kaalyado, perming kinakasuhan, lomang estelo. Naray nga ni taday pig-suspindi. Minsan pinapasuspindi pa baga. Pero kung ang mayor agta, baka sabihan sa agta, malo ko. Pista magbayad. Nindo kayang ipasuspindi. Hala, si Mayor Tomas Bongalon tabaga dawab. Pigsasabing pigpaparaturo tanggal kan Kapitolyo. May man bagang mayor kan panahon. Si John Sorilla kan bato. Nakabalik man bagang mayor kundi patapos na so termino. Yan Vice Mayor baga si Tomas Bongalunta kana banwaan po nin Pili. Sa wakas gumina naman giraray si Bik Solano bilang alkalde kan banwaan nin Pili. Kaya pagmati kusumpay tubo na ta an alkalde kay bana kan Team 1. Halangan man itimwang pa. Magkaalyado na siyempre ano pa man kiton. Basta magkaalyado na dahil na magpaparainitan yan. Basta mag-amin-amin na sa Kapitolyo ay puro na iton. Hallelujah! Praise the Lord! Diba kamanggot ang kita ni Consi Ros Orolpo. Dawang ako sa di ako basta para hallelujah. Apat tawa kasurog basta sala ay paday pagpadanayon.
minsan kaya pag-abot dyan sa sanggunang panlalawigan, basta kalaban bigpapara i-repeat. Kaya minsan ang iba man ng mga bukal, dahil na sa nagigirerong. Ako na malisang ka ito, kaniyuan bukal si Doc Robert Alpilor. Kan primero po, medyo pakitang gilas si Bukal Robert. Pero kan nag-aaloy na, pero nagkonya naman, nag-amen na sana. Ano ka nagparagiro? Minsan dyan sa sanggunang panlalawigan, kunya na lang, sabi nga kan iba, mag-iba ka na lang sa sulog. Ayaning day kay anod. Konsuelo man, basta arog po kayan ang politika. Kung day ka mag-iba sa sulog, ay sorry ka na lang. Karan binsido ako, ito si Bukal Awilyagono. Ay, ito basta naiba sa sulog. Pag-aram niyang sala. Kontra siya pag narisa niyang sala sa hulog ang ginigibo kan ibang mga bukal dyan sa sanggunang panlalawigan kan Camarines Sur. Hey, good morning man ki Pading Steven Bernardo dyan po sa Santiago digdi sa siyudad kan Iriga. Ay painita sige sanan ensayo sa pagkanta pero lopon ini dyan sa Barangay Santiago Ciudad po kan Iriga. Kaparehas man ini ni Pading gaapod bagang balintong. Si Pading Manny Altesa SPO4. Kumusta na daw si dating SPO4 Pading Noki Nagrampa? Ini ang nagtutubod sa bendisyon hali sa itaas. May bendisyon kaya yan padi hali sa itaas kaya dahil ngayon basta mapahali-hali dyan terminal yan kan Tri-Mobile sa San Jose digdi sa sentro kan Iriga. Yan sa tinampot masakit. Kapalan may mga bendisyon sa taas masakit na pahalion. Iyot akong hinulog kan taas. Dahil mo yan basta pwedeng punggalon. Tingnan sa baba. Sabakay kang mapunggal. Naman sa Santiago, igwang mga bansag baga naman. Igwang bagtingan. Hindi, sabi, gadana na si bagtingan. Dahil na mga bagting. Ay, pambira. Nakakampang ko mambat ito sa kunyan minsan sa baso. Tapos igwang bansag, punggal. Minsan ang tao sa barangay, nabibisto sa mga buro bansag. Kung nanapon mo yan, madali mong makuha sa bansag. Pero sa pangaran lugod, dahil bistado kung minsan. Ay, si punggal ngaya. Si kunyan nga ito. Si Eddie Cortez. Tapos si Gwapo dyan, Mangsad, ng mga apelyedong Talagit, Tabal. Kaya minsan sari-sari sa nabagaan bansag na iyon ikinakabisto ka na sarong tao. Oy, ngunyan man po pala nagpapadago sa pagpaparehistro kan Commission on Election. Kaya duman sa mga maparehistro pa sa ng mga botante na gustong magboto sa barangays and SK election, magparehistro na po kamo dyan sa opisina kan Commission on Election. Ngunyan na pagkaldaw ta maski Sabado, Domingo, igo pong pagpaparehistro ang Commission on Election. Poon alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon.
Yan po ang pangapudan ni Attorney Cinderella Pereras Lozano, ang COMELEC Election Officer ka na siyudad nin Iriga. Nakamo magpara binuntol an iba ta ini na po an oras na kamo tinatawan panahon sa laog ni na 10 aldaw para makapagparehistro kan sa indong pangaran diyan sa Commission on Election. Nganing makabali kamo sa maburoto. Sa siyudad Canaga, grabe na po ang pila sa COMELEC na mga pinag-re-registrohan kana bagong mga botante ngonya na mga panahon. Pero sabi ni karundang Raquel tay dadagos an eleksyon sa Disyembre ngonya na taon. Dilingon depende yan, minsan ang Supreme Court biglang nabari. Tingnan sa impeachment trial, nagkabarari na naman sa Supreme Court. Nagbuburo bago na bagang desisyon kan Supreme Court ngunya na. Basahon ko daw ining pinaluwas kan Philippine Statistics Authority. Ining underemployment rate na nagluwas na 19.6% sa third highest nationwide ang Bicol region. The Bicol region recorded the lowest labor force participation rate in the country in 2024 at 59.3% and the second lowest employment rate at 94.8%, showing persistent labor market challenges in the region, government data showed. Kumbaga, kadikit sa nakan mga nakakalaog sa trabaho digdi po sa tuyang rehiyon. The national average stood at 64.4% for LFPR and 96.2% for employment, according to the Philippine Statistics Authority, which released its annual labor market survey on July 10. The LFPR reflects the share of the working age population who are either employed or actively seeking work. Bicol's low figure means a significant number of people in the region remain outside the labor force, possibly due to lack of job opportunities, discouragement over employment prospects, or unpaid responsibilities at home. Bicol posted an underemployment rate of 19.6%, the third highest nationwide. Pantulo pa lang kita, digdi sa enterong nasyon. Underemployment refers to workers who are employed but still seeking more hours or better paying jobs, indicating that many in Bicol are engaged in low quality or unstable work. The data suggests structural issues in Bicol's economy, including job scarcity, informal employment, and skills mismatch. People may have jobs but many are not earning enough or working as much as they want to. At the provincial level, Catanduanes had the lowest employment rate in the country at 91.9% and the highest unemployment rate at 8.1%. Camarines Sur, nangingenot. Followed with 94.2% unemployment or employment and 5.8% unemployment. Albay and Masbate both lag 95% employment and 5% unemployment, while Sorsogon posted 95.6% employment and 4.4% unemployment. Camarines Norte recorded the highest employment rate in Bicol at 96% and the lowest unemployment rate at 4%. Di nagray na ang Camarines Norte. Previous version of this story mistakenly stated that Masbate recorded the highest employment rate in Bicol. This has been corrected. Sorsogon had the region's highest LFPR at 65.3%, slightly above the national average. It was followed by Albay 59.3%,
Masbate 59% and Camarines Sur 58%, Camarines Norte 56.7% and Catanduanes 56.3%. The high underemployment rate despite relatively high employment rates on paper points to the prevalence of part-time or low productivity work. Among all regions, the Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao BARMM posted the highest LFPR at 73.5%, while the Cordillera Administrative Region recorded the highest employment rate at 97.5%. Region 4A, Calabarzon posted the lowest employment rate among regions at 94.4%, the National Capital Region 95.2%, Ilocos Region and Mimaropa both at 96.1%, also fell below the national average. The Labor Force Survey provides the key indicators that help government and private sectors assess regional job markets and design appropriate employment policies. The data was released weeks before President Ferdinand Marcos Jr.'s fourth State of the Nation address set for. In a statement, the militant workers group Kilusang Mayo Ono said it would stage the suna ng paniningil protest in time for Marcos' annual report before Congress. KMU said the demonstration would expose what it called the worsening plight of Filipino workers 3 years into Marcos' term. Among its demands are the immediate implementation of a 1,200 pesos national living wage, the abolition of regional wage boards, a return to a national minimum wage system, an end to contractual employment, respect for workers, rights to organize and strike, and the criminalization of occupational safety and health violations. Yan po, malinaw na kadakol mayong trabaho digdi sa Camarines Sur nanginginot. Pasado yan sa Philippine Statistics Authority. Kaya magtios ta. Ito yan, siguro kan political dynasty. Kung minsan pabayaan ibang mga politiko digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Sabagay, dahil taman masabi na digdi sa naman sa ang dynasty sa ano yan, nagkapirang mga distrito. Diyan nga sa partido area, dynasty man baga dyan. Kung diyan na pinaka-controller kan political dynasty digdi sa Camarines Sur, aram naman indo yan. Kumbaga paliputon sa naan letra, letter B. Victory. Bahala na po kamong mag-atid-atid mga kababayan, mga kaimanwa. Sige, sana kita. Nawarog kayo ng buhay. Ang importante, magtrabaho, maging uwa, magirigos. Magparaasa kan 20 pesos na kada kilo kan bagas ta. Baka ma-stress na kamo. Para putnayan sa nakita kan gobyerno. Nakonput na sa buhi isa na. Pati pala ng potnay. Duman sa ano yan, sa enterong Pilipinas. Takol man ang potnay. Ay, ano nang buhay tayo ni sa Pilipinas. Hanggang no rin mawawaraan mga potnay sa kinabarais sa Pilipinas. Oy, good morning man kay dating Vice Mayor Marisa Belitario Hao dyan po sa Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Siyempre kay Consyal Manolo Xiano Luzon, kay retired Air Force Alex Celeste asin man kay Grande asin Kagawad dati Lowell Lleno dyan po sa Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur. Sabi, pinanabanan ko no, si dating Kagawad Lowell Lleno kaya nagpaalad na. Kaya natabanan na ay pumila. Asa kaya, di sinusuluan. Ngayon sinuluan na gayon. So,
sa to agyan niyang naggit-git na. Minsan sa mga barangay po kadakol kan mga aasikasuhon pa. Diyan nga sa Santiago, ultimong drainage baga dyan sa mayaran ni kan simbahan. Hindi sa siyudad kan Iriga. Kung aakalo na lang, hahalion sa mga daga, day man lamang inaakal, day mo na mareprapan. Kung dikit pa ang pundo, kan barangay o kaya mayo pang pundo ta baga marilis pa sa nakan pundo kunya na taon dapat inipuan hinguaon kan barangay kung pwede man sa nang palahon dahil na magparahalat kaya man yan kalihan pagrabusan minsan na iba pong mga barangay officials turog man kaya sa pansitan pag day nin makukua, ay day man yan matrabaho kan sendang obligasyon. Kaya ako binsido ako sa ibang mga barangay officials na talagang mahihigos, ginigibuan sa endang obligasyon sa barangay. Ang iba man kapaanod at ang aning kagawad kung minsan, so ano yan, mga ati kan makuapo dyan papigpaparapon sa rin kan irigasyon imbis na magpaarog si kagawad nin kalinigan sa barangay so mga pumpers dyan pigpaparapon sa apon sa gilid kan irigasyon ay buisit man na kagawad ni dyan sa Santiago. Yan iba suya sabi kan ibang lopon dyan, sabihan ko daw nga kainin si Kapitan kung anong masabi. Tapos sigo ngayong origan, para pahulugan ati duman sa irigasyon. Ay pambihira. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa Lado Technical si James Oco, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Kuman po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Mga karonda